Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Dünyada ve Ukrainada olıp keçken haberlernen sizlerni tanış etmege azırmız. İleri mevzilerde ateşke tutulmalarsız bir kün bile keçmey. Tünevin Donbassta rus işğalcileri tınçlıq rejimini on bir kere bozdı. Bu aqta Birleşken quvetler ştabında haber eteler. Boyevikler yasaq etilgen kalibrni qullanıp, sıñırnen ayırılğan bütün yol boyu ateş açtı. Şu cümleden Lebedinske ve Luganske qasabalarında mina topuları qullanıldı. Avropada İşbirlik ve telükesizlik teşkilâtınıñ esabatında Donbass patlav miqdarı arttı, dep yazıla. Eki kün devamında közeticiler 140 patlav qayd etti. Eñ çoq Donetsk vilâyetinde, Lugansk vilâyetinde ise missiya temsilcileri eñ telükeli bölgeler arasında Zolote qasabasınıñ qayd etti. Anda noyabr ayında quvetlerniñ eki tarafı keri çekilmesi olıp keçti. Avropada İşbirlik ve telükesizlik teşkilâtı Normandiya dördü körüşüvinde kelişilgen adımlarnı alğışladı. Teşkilâtnıñ başı Miroslav Layçak qayd etti, eger añlaşmalar yerine ketirilse, bu Ukraina şarqında vaziyetniñ çezilmesine büyük bir isse olacaq. Birinci basamaqta Ukraina ve Rusiye arasında deñişüv çerçivesinde evlerine 77 ukrain qaytıp olur. Bu aqta Valeriya Lutkovskaya haber etti. O, üç taraflı kontakt gruppasında Ukrainanı temsil ete. Onıñ aytqanına köre, bu sualler dekabrniñ on sekizinde Minskte muzakere etilecek. Yılnıñ soñunace mabüsler deñişüvi aqqında keçenlerde Pariste Normandiya dördü liderleri kelişti. Ukraina ve Avropa Birligi işğal etilgen Qırımğa qarşı sanktsiyalar siyasetini muzakere etti. Olar sanktsiyalarnıñ neticeleri ve işğal etilgen yarımadada insan aqları bozuluvlarını muzakere etti. Avropa Birliginiñ matbuat hızmeti bildirgenine köre, Avropa Birligi Rusiye tarafından Qırımnıñ işğalini tanımay ve iç bir vaqıt tanımaycaq. Dekabrniñ on ekisinde Brükselde sammit vaqtında Avropa liderleri Rusiyege qarşı qoyulğan sanktsiyalarnı daa yarım yılğa uzatacağı beklenile. Arqadaşlarım arasında Kıyivde vesiqalı foto resimler sergisi açıldı. Suretlerde on ukrain faalniñ yaşayışı ikâyesi. Olar LGBT temsilcilerini silâlı çatışma şaraitinde insan aqlarını qorçalay ve inklüziyanı takbih ete. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Stendlerden biri evel Luhanskta yaşağan Yevgeniy Vasilyevniñ ikâyesi aqqında. Rusiye tecavuzı başlağanınen işğal etilgen şeerinden Kıyivge köçip keldi ve Şarq sos hayriye vaqfını tesis etti. Yevgeniy endi bir qaç yıldan berli yaşağan yerlerinde köçip ketmege mecbur olğan başqa adamlarğa Ukraina idaresi astında olğan topraqlarda yerleşmege ve yaşayışnı sıfırdan başlamağa yardım ete. Gumanitar yardımnen oğraşqan edim. Şarq sos azat etilgen şeerler adlı areketimiz bar edi. Biz o safqa barıp, anda yaşağan adamlarğa gumanitar yardım bere edik. Bu, ilâclar, aş, urba, kitaplar ve ilâhre. Foto sergisi teşkilâtçıları kötergen diger mevzular arasında saqat insanlarnıñ aqları, cinsiyet teñligi ve apis cezasına mahküm etilgenler aqlarınıñ qoruvı. Biz problemaları olğan adamlarnıñ fotolarını çekmege alışqanmız, yani hor ikâyeler, amma neçündir başqalarğa yardım etken adamlarnı iç bir kimse körmey. Arqadaşlarım arasında leyhası Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ İnkişaf programması yardımınen açıldı. Onıñ esas maqsadı, insan aqları bozuluvlarınıñ eñ çoq rastkelgen problemalarınen tanıştırmaq. Bu beş yıllıq leyhası, 2019-dan 2023 senesine qadar. Bu Ukrainada Daniya ükümetiniñ destegi, Ukrainada er türlü saalarda insan aqlarını ilerletmek içün yapılğan. Kıyivde sergi beş kün çalışacaq, soñra Ukrainanıñ diger şeerlerinde de açılacaq. Birleşken Devletlerniñ prezidenti Rusiye tışqı işler nazirini Amerika saylavlarına kirişmemege ve Ukrainanen çatışmanı al etmege davet etti. Amerikağa ziyareti çerçivesinde Sergey Lavrov devlet kâtibinen körüşti. Mayk Pompeo, eger Moskva Amerika saylavlarına kirişse, Washington qarşılıqlı çareler körecek, dep bildirdi ve Qırım Ukraina qısımı olğanını da hatırlattı. Zelenskıynıñ akimiyeti öz devlet suverenitetini ve telükesizligini qorçalamaq içün yapqan areketlerinden ğurur duyam. Men Tış işler nazirine Lavrovğa Qırım Ukraina olğanını tekrarladım ve Ukraina şarqında vaziyetniñ çezilmesi Minsk añlaşmalarını yerine ketirilgende olacaq. Bu hata edi. Rusiye televizion kanalında MH 17 Boeingni sanki ukrain qırıcı uçağı atıp tüşürgenini aqqında levha adiy bir hata eken. Propaganda etken Birinci kanalnıñ baş müdiri Konstantin Ernst böyle dedi, Aytqanlarından alıntı ketirem, Epimiz adam, yañlışlıq er kesnen ola bile. Amma aynı zamanda halqlar taqiqat gruppasınıñ resmiy esabatında tanımaqtan red etti. Oña köre, uçaq Rusiyeden Ukrainağa ketirilgen Buk kompleksinden atıp tüşürildi, Malayziya ava yollarınıñ Boeing 777 uçağı 2014 senesi iyülniñ on yedisinde Donbass üzerinde urıp tüşürildi. Uçaqta 298 adam edi, er kes öldi. Çehiyada ükümetke qarşı narazılıqlar. 60 biñ adam Praga soqaqlarına çıqıp, baş nazir Andrey Babiş istifağa ariza bergenini talap ete. Halq ükümet başına yılnıñ soñunace vaqıt berdi. Akis alda adamlar kene narazılıq bildirecek. Siyasiy qavğa sebebinden Pragada kütleviy aktsiyalar endi aprel ayından devam ete, baş nazir dolandırıcılıqnıñ qabaatlanıla. Babiş Avropa Birligi ayırıp bergen paranı hususiy bir şirketke üleştirgen eken. Şirketniñ saibi ise onıñ aqrabaları. Amerika Birleşken Devletleri Avropada soñki 30 yıl içinde eñ büyük arbiy talimlerni keçirecek. Başlanğıçlar 2020 senesi talimlerde eki 20 biñ Amerika askeri iştirak etecek. Olar Avropadaki Amerika bazalarında hızmet etken iş arqadaşlarına qoşulacaq. Olarnen beraber NATO ortaq memleketlerden arbiyler de iştirak etecek, episi olıp 40 biñ adam olacaq. Reuters haber etkenine köre, talimler maqsadı Rusiye Qırımda çevirgen vaqialar tekrarlanmamasına yol bermemek. Dünyada eñ genç baş nazir ant etti. 34 yaşında Sanna Marin Finlândiya Nazirler kabineti başı oldı. O, tertibinde beş fırqadan ibaret olğan eñ balaban koalitsiya reisi ola. Soñki soravlarğa köre, Marin memleket tarihında eñ genç nazir vazifesine namzet oldı. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.